Just under 2 minutes. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. All right, so 20 overtime games. We'll be good to go. Good to go. All right, so just for those that don't know the rules for today, if we go into overtime after regulation, it is first to 2 points in the overtime, not 1 by 2. So if it goes into a tiebreaker, we move to the first 2 points, we'll take the dub. All right, we're going to set up the clocks. Holly, can you set up the clock for us, my love? We're going to go for the next round. Thank you. All right, so just under 30 seconds to play. Final 20 seconds to play. All right, well done, all our players. Just for this one game? Yeah, I think that that's what I understand, yes. Okay, sweet as. You know how to do everything? Yeah, I sure do, thank you. Okay, cool. Sweet as. And I don't think I'm taking any of the other cameras, right? One more time? I don't think I'm taking any of the other cameras. That's my understanding, yes. Okay. Max is always over there if you want to double check, but I'm fairly sure that's the case. You're Okay. just on a Sweet as. Have you been operating any of the other ones yet, or? I have. It's exactly the same. Yeah. Okay. Awesome. Cool. All right. Global warming is incredibly serious. We need to cut emissions, but we need to also absorb carbon out of the atmosphere. Growing trees is the only tool we have in the toolbox for taking carbon out of the atmosphere that we can do at scale. Pinus radiata takes carbon out of the atmosphere at about 5 to 10 times the rate of native planting. And so what Nativa are doing is planting the Pinus radiata to absorb the carbon, and then they're transitioning that forest into native forest so that we get the biodiversity benefit. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhia i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. I was trying to get it to run off Wi-Fi, but no luck. So, so we're just gonna have to keep going off data and hopefully. I haven't set up the Teams or anything, so when it, if it crashes, you have to redo everything. Yeah, so cool. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through really tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off the steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga a te tini me te mana. Kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. tae tēnei ki te 100 tau ināianei. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Kua tae tēnei ki te 100 tau ināianei. I raro i ngā waewae o ngā tikanga Pākehā. Ētahi o tātou tamariki kei konā e noho tūpuhi ana i roto i tēnei āhua o te Māoritanga. Nā reira, he mea hoatu tēnei ki a rātou. Hei kura, hei tikitiki mō rātou, hei whai ake i ngā, ngā kahura. Hei whai atu i ō rātou hiahia, kia mōhio ai rātou ko wai rātou. Funding is a real challenge. We know that a lot of schools face that ongoing, and the reality is if you go to a lower decile school in New Zealand, you are less likely to be able to afford to participate in sport. Obviously, having come through it myself with kids and being one of those kids myself who played sport, I know how much it defined who I was. And now being able to go, I can't fix it all, but we can help and try and give to those people who are going through tough times. The forest should never have been taken off this steep hill country that's eroding, and it makes absolute sense to afforest those hills. What we're doing here is using the exotics to help that process get established. We're looking at a managed transition process where those pines are progressively thinned as the native understory establishes. We're trying to do several things here. Soak up carbon, establish native forest, and we're trying to improve biodiversity. You're achieving an awful lot with one program of activity. Te huinga te tini me te mana, kaupapa ahurea. Whakapiripiri mai, whakatatatata mai rā. ASB Polyfest 2026 ki Māori Plus me Whakaata Māori. What makes Bayleys altogether better? It's the energy we bring to every home, every commercial property, every investment, every development, and every farm. Because when the energy is right, you can feel it. Bayleys, altogether better. Want to catch a fuel bargain with Pumped at Caltex? Scan your Caltex app or Airpoints for 6 cents off per litre every day. And you can show your Super Gold card for an extra 2 cents off. Ah, feels good. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now.